Guru, apa hukumnya dalam rumah tangga laki kada menafkahi, malah biniannya yang disuruh menafkahi? Badosa. Nang laki badosa. Ada dari Dang Ais. Inya apabila untalannya tu bendanya kada najis, kada apa-apa ai. Nah, yang penting benda itu najis kah kada kah? 1,9 mata mandang nah, tap-tap layar. Dari Rara Renata. Lalu Apa? Jika belum sholat juhur, lalu handak mengqada sholat juhur, tapi pas ajan asar, jadi dulu kan? Oh, jangan, nang adaan aja dulu. Nang ampun waktu itu dulu. Hanyar qadaan. Kayaknya ini qadaan pulang. Dari A, Abah boleh lah mengamalkan sholat munjiyat, tapi ada niat gasan membaiki kehidupan. Apa deh? Sholawat munjiyat. Oh, sholawat munjiyat bagus ai diamalakan. Tenang aja, harapan untuk tawassulnya tuh tawassul dengan amal, ya Allah, kehidupan beri kehidupan membaik dengan berkah salawat ini, baca salawat. Nah, itu apa? Dari Talia Putri, Guru, misalkan janda handak kawin lagi, pakai wali hakim boleh lah, Guru? Apa? Janda aja handak kawin lagi, pakai wali hakim boleh lah ya? Kenapa jadi harus wali hakim? Mana ada walinya lagi? 2000. Makasih. Nah, Tufi. 2000. Tufi. Tufi. 2000. Gara-gara si Singot di sini lah. Topinya bagus, seumur hidup kada bisa topi gudang. Wih, lanjut nih. Di sini. Aisyah MA, tolong jawabkan, bila laki menalak dua hari kemudian merujuk, itu masih dua laki bini kah kada? Masih dua laki bini. Nah, batupi pulang. Ya kalau dua hari aja kalau nya ditalak. Dirujuknya, ada apa? Naufal, makasih. Pokoknya lah, perhatian banar nah, itu berapa kali nyampaikan sudah. Jangan sama sekali bakalahi kaya apa kah. Mun bakalahi basambatan misalnya ikam ni bakantan, ini si warik, nah itu masih mendingan lagi walaupun jahat jua tuh. Tapi mun sampai talak, biar lamah lembut maucapakannya, tatap itu jahat pandirannya. Dari Moidiana, Guru izin betakun, seandainya duit belum cukup gasan haji lawan umrah, cukup salah satu aja. Kayak haid sehari, masa suci ditalak, haid sehari, kemudian 15 hari, haid sehari pulang, 15 hari, haid sehari, 32 hari. Nah, imbah di haid nang ketiga, di suci nang ketiga, boleh inya kawin lagi. 32 hari paling dikit dah. Eh, talak lah. Oke, masa iddah nang itu. Tapi kada usah baidahan, kada usah tatalakan, bagus dah. Makasih, Bunga. Ya dah, tarus lagi. Dari Moidiana, Guru izin betakun, seandainya duit belum cukup gasan haji lawan umrah, cukup salah satu aja, yang mana lebih didahulukan? Haji. Haji. Apa haji? Itu butuh macam-macam. Karena haji itu bila urang manggawi haji, biasa tagawi umrah. Kalau umrah kada kawa tagawi haji. Kan umrah bila urang bahaji itu biasa ada umrah jua. Terus. Dari Acilina, Guru, kayapa pendapat pian mun orang tuh handak nikah tapi bahutang duit di bank? Hadang dulu, bilanya kada nikah, bajina kada? Makasih, Haji. Nah, napa batupi tarus nah, rancak nah batupi. Istiqomah banar 2000. Helmi, makasih. Pabilanya anu, pabilanya inya tuh mun kada nikah bajina, nah itu bahutang di bank, tapi inya bilanya, pabilanya ada duit, bayari capati. Tapi bilanya kawa haja kada manahani bajina, jangan. Cak, mun handak kawin pang kayapa jar, cari nang murah jujurannya. Dari Naila Medina, Abah Guru jawab akan ampun ulun. Apa? Ulun bakumpul mintuha, kadang ulun jengkel lawan sidin, badosa kah? Wajar lah, cuma jangan inya kita tuh kadanya apa, kada nyaman hati itu sesuatu nang kada nyaman dilihat, didangar, hati kita tuh kada nyaman, itu sifat kemanusiaan. Anti. Nah, basisingot baca. Oh, Anti 88, nang penting Anti 88. Tahani, jangan dilampiasakan secara pandiran nang kasar atau tingkah laku nang kasar, itu aja. Kada badosa bila kaya itu. Sakadar panas hati aja. Guru, mun ayam rancak bahira lawan makan tanaman kita, bolehlah diambil ayamnya? Jangan. Itu padahal kan ampunnya. Jangan. Banyaman banar kaya itu. Jaka boleh kaya itulah aku bamudal bamadu dua karung nih. Makasih, Anti. Nah, supi banyaknya nah. Dari Jila, Bah ai Guru, mun rumah, nah dapat bunga. Kada aku baca dulu nah. Mun rumah parak gereja aja kada apa-apa lah, kada sengaja mendengar bubuhannya beribadah. Kada apa-apa itu. Kada masalah. Tapi itu baca. Abah, misal ada orang biasa menjumput duit orang, tapi setelah itu inya istiqomah taubat, kaya apa abahnya? Bulikakan duit orang tuh. Cinta ulama. Taubatnya bulikakan duit orang tuh. Berapa nilainya, walaupun kada duit nang diambilnya, nilainya tuh berapa. Dari Mama April, guru, tata cara mandi wajib yang bujur. Uma, mandi wajib. Berapa ikung anak sudah. Kada belajar ka guru nang parak situ aja, nang kita sini ngalih banar mampraktikkan. Yang penting banyunya tuh jangan mustakmal. Banyunya nang bujur-bujur mutlak. Sambil banyu kagugur ka awak di situ niat saja mandi wajib fardu Allah Ta'ala. Kemudian liput-liput di kapala, lubang-lubang sini nah. Anu jua, ya, coba jangan nang minta gasut banar, lamas kena. Tapi ini bagus sidin, walaupun anak banyak tapi tapikir kaya itu, ada orang banyaknya. Acil Akmal bahari, guru, batakun wajib mana antara haji dan umroh, sedangkan kalau nyetor haji antriannya lawas banar. Makasih, Mami. Mami Leta, makasih kopi. Ya, sebenarnya umroh, nah, apa ini, macam-macam tuh, apaan kaya amas. Sebenarnya umrah tuh nang pertama wajib jua hukumnya. Jadi misalnya kaya itu tadi, handak satur haji jar. Nah, bagus aja handak haji. Nah, satur haji, nang bagus tuh saturakan haji dahulu. Kena bila ada rezeki, ya umrah pulang. Bagusnya macam-macam diberi. Orang mana Mami Leta pian? Dari Kiau Tata, guru, kayapa hukumnya sembahyang tapi beilas bulu mata? Oh, bebulu mata. Ada apa? Yang pentingnya bawudu, bawudu jangan talapik nang anu. Nya balikap kah, Elis? Balikap di bulu matanya. Kada nang bulu mata palsu, kada, yang balikap. Di mananya, di kulipak mata bandak? Di Makasih, Anti. Barikit gitu nah. Barikit kayak balik. Jadi satu, jadi satu bulu mata. Tapi kan pasti sudah ke sini kan lah, kada mungkin mang di bulunya nih bandak. Pasti sudah ka apa ngarannya nih, ke pinggir matanya balikap. Berarti menutup kalau dalam wudu, menutup wudu. Menutup wudu. Nah, jadi Pak, mun balikap nang di bulunya ini kada mungkin, pasti balikapnya di pinggir sini kanan ya lah dipasang. Makasih, Mami Leta. Lain, lain di bulunya. Ya tuh, bulu mata wajib jua, kecuali kada ada bebulu. Makasih, Hilmi. Jangan. Nah, jadi pabila orang bamakai kaitu dia, bila orang pakai itu kan karena itu menutup nang wajib ditutup. Jadi masalah sumbahyangnya itu kaina bicarakan sumbahyangnya, mandi wajibnya tuh kada sah. Kemudian baudunya kada sah. Bila nang kada sah kaduanya, apalagi sumbahyangnya. Sawajarnya haja langkar aja sudah. Kayak bersambung rambut itu udah aja lah. Inyalah biar bulu mata panjang dia. Mun hidung mitak kada bagus jua. Makasih, Hilmi. Nyatanya Tuhan tuh udah sesuai memberi kita nih. Porsinya apa? 2100. Dari Herliani. Apanya? Guru, umpat betakun, apa hukumnya begawi di kantor bank walau hanya jadi tukang sapu? Pokoknya itu tadi, mun kada ada gawian lagi apa-apa, timbang-timbang meminta, gawi nang ada tuh dahulu. Karena Lah. Dari Zaila aja bahai, kayapa aja rumah kami mantuk kamalingan aja bahai supaya hati ikhlas kayak guru. Mantuk kamalingan. Ikhlas kada ikhlas tetap aja kamalingan sudah. Biarakan ini minta aja Tuhan lagi, mudahan nah, diberi orang apanya. Masya Allah, nah, bang, mas. Dari Mudahan diberi Tuhan gantian nang banyak itu aja. Amin. Amin. Dan lah orang, nah, cuman kita jangan jua pang kalau mau mendengar nang kaya ini kan dibukakan lawang, jangan. Apabila orang tuh sudah kena musibah, habis ikhtiar, jaka lawang dikunci, kendaraan dikunci, tapi masih kehilangan, oh berarti itu mungkin kiparat ada harta kita nang kada halal. Nah, jadi Tuhan kada handak menghisab kena dihilangakan di sini dahulu. Atau itu kiparat dosa kita nang banyak. Jadi itu caranya menghapus lah. Jadi semuaan hikmah, ada hikmah nang baik kita hidup ini asal jadi orang beriman dan Islam. Terus Dari Paman Bakso, Bah, amun kita melihat live atau YouTube pengajian, apa termasuk menuntut ilmu? Menuntut ilmu, dapat ilmu, cuma pahala mendatangi kadada. Karena duduk aja pang. Kan makanya orang menuntut ilmu tuh orang ke majelis ilmu berapa aja salangkahnya dapat 1000 kebaikan, 1000 dosa diampuni. Ya bagus orang nang datang jua pang. Apa lagi? Aulia Nur, Bah. Abah, misalnya kita ada tahutang lawan orang, tapi kada pernah tatamu lagi, kayapa cara handak membayarinya? Nah, cari keluarganya, asbahnya apa, keturunannya. Kalau kadada kaitu, kita umumakan ada si anu kah, aku ada hutang misalnya. Sudah diumumakan, apalagi zaman wahini kan HP nih, umumakan si anu adakah ini. Sudah diumumakan kadada habarnya, keluarganya kadada jua, bersedekah berapa niat kita, berapa kita ini tahutang, ada masjid orang bangun, bawakaf, ada orang pesantren perlu atau langgar, bawakaf, bahadiah atau memberi orang, niatnya pahalanya gana menghutangi sejumlah itu. Dari Mamah Muda, assalamualaikum guru, umpat batakun. Mun laki manalak pas bini masih nipas, kayapa sah atau Wayah apa haja talak ini, makanya tadi jangan sama sekali kata-kata talak itu disampaikan kepada bini. Saurangan kah manalak bini itu, kadada urang lain, rahatan guring kana bini. Nah, rahatan misalnya di mana, rahatan apa keadaan jatuh talak itu. Dari Desi Jaira, Bah Guru umpat batakun supaya anak pamaasian apa bacaannya? Nah, kayak kita kembali kepada apa jar Nabi lah. Kita kembali kepada apa jar Nabi. Jar Nabi, "Birru aba'akum tabirrukum abna'ukum." Tupi banyak manyata lah. "Birru aba'akum tabirrukum abna'ukum." Berbaktilah kamu terhadap orang tua kamu, niscaya anak-anak kamu berbakti kepada kamu. Jadi kita dahulu banyaki kebaikan, berbuat kebaikan sekuat tenaga dengan orang tua. Insya Allah anak-anak kita dijadikan orang baik. Nah, sampai sambil dinasihati jua, usaha nang halal dibarii untuk kehidupannya jua. Dah, dididik pendidikan agama pulang ada. Dari Ferry Erawati ja, Bah ai. Guru, apa badosa ja bini manyariki laki pas kada sambahyang subuh? Iya, memang disuruh, disuruh. Kan lawan kuitan, kan lawan laki kah? Disaranakan, disaranakan, disuruh-suruh. Cuma tata karama tuh tetap harus ada. Jangan mentang misalnya nang kaya itu disipak, dijajak, jangan. Dari Aulian Nor, Abah, misalnya kita ada tahutang lawan orang tapi kada pernah tatamu lagi, kaya apa cara handak membayarinya? Udah dijawab. Ikam mana, ikam mana tapikiran. Dari Rizky Padilah, guru, hukumnya bini meninggalkan rumah atau laki yang meninggalkan, atau meninggalkan laki gitu. Kayak apa bagusnya sikap anak ke Kenapa jadi anak? Mama yang meninggalkan rumah. Nah, kayak apa? Siapa Rizky? Rizky. Rizky Padilah. Dari Ading Kakak, guru, adakah amalan gasan lakas hafal Al-Quran? Itu nusyuz durhaka aja, kada wajib nafkah laki. Tapi kan ini nang di masalah takunakannya anaknya kaya apa lu. Jadi anu, belum menyambung lagi kita. Ini belum menyambung. Bahasa-bahasa Rizky Padilah lah, ketik bahasa. Dari Teh Pumput, kaya apa guru beudu sebelah tangan, sebelahnya mengikuti botol jar. Asal dibasuh nang sabuting pulang. Ada apa ya? Lucu buhan di sinilah pertanyaan-pertanyaan lucu. Ini medianya untuk silaturahim, untuk saling berbagi apa, hukum-hukum agama, apa, penjelasan masalah agama. Bagus nih. Ini supaya bermanfaat lah. Ini nah bisi HP bermanfaat, bisi akunnya bermanfaat, supaya jadi kita sama-sama dapat kebaikan. Bah, umpat betakun, misal kita ada niat handak besidakah, ada niat handak besidakah, lebih utama ke anak yatim atau ke tetangga yang lagi perlu? Oh, nang lebih perlu, bagus. Tetangga lebih perlu pulang tuh bagus. Nah, bagi kasih itu dulu. Terus. Guru kaya apa? Nah, aja bener. Jadi dari karyawan RS jar, Bah ai, ulun lagi jauh lawan laki ulun jar. Apa amalan supaya laki ulun kaganangan ulun? Ditelepon. Lawan makin sayang. Ditelepon, amalannya ditelepon, video call apa? Telepon adanya, telepon nih, video. Bila laki sudah meninggal, tanah warisan apa boleh diambil lagi oleh mintuha, sedangkan ulun beisi anak laki-laki? Nah, kan kok nang mintuha dapat tah? Nang kuitan nang mati dapat jua sudah. Handak minta pulang lah. Jangan lagi toh. Sudah kasihan itu, itu harta yatim ngarannya sudah ada. Dari Halil Gibran, Bah, guru minta nasihat agar sembuh dari was-was dalam bab najis dan ibadahnya, Bah. Dikarasi. Was-was ini karasi lawanannya. Guru, apa hukumnya menjadi makmum sholat wajib dengan orang nang sedang sholat sunnah? Boleh aja, sah aja berjamaahnya. Ya, supaya seorang takbir, soalnya orang bersunat, terus aja, sah aja jamaahnya. Dari Anggi, Bah, umpat batakun, misal kita ada niat handak bersedekah, lebih utama ke anak yatim. Ya, tadi udah, sudah, udah, sudah, Anggi. Ke mana? Dari Rias. Mana pikiran? Udah ada makanan, tidak ambil. Kayapa guru amun bekamih kada tiis tarus, tuhuk dah guru ai mausahakan kada mau ampih jua. Diubati ya. Diubati. Kan ada orang caranya apabila misalnya hampai banar waktu. Nah, kena lah. Ini lakiannya binian kah? Lakian kah? Lakian. Nah, orang ini misalnya dasar kada tiis bujur lah, misalnya setengah jam tuh hadangi aja dulu. Ini aja lucu nih. Setengah jam atau misalnya sejam, waktu sembahyang masih ada aja. Tuh hadangi aja dulu. Nah, misalnya ini kada kawa dihadangi dasar kaya itu. Nah, basuh kamaluannya, basuh, imbah sudah basuh, capati tukupi lawan palistar kah. Nang jangan sampai banyu tu titik. Nah, jadi tukupi lawan palistar, imbah tukupi palistar, baudu sembahyang. Nah. Mun dijarat lawan plastik pang itu gugur kan, inya mananggung najis hukumnya. Dari Barang Jaja, Abah Guru, apa hukumnya tuntung makan langsung berokok aja, Bah ai? Itu aturannya kebanyakan kayak itu. Hukumnya tuh aturannya. Apa hukumnya jar? Ini hiburan, nah, kakaknya hiburan kan buannya. Nah, gampang apa ini? Dari Alfa Rizkia, Guru, mun kita tahu ada orang berbuat jina, tapi kita diam aja kada umpat campur, bujurlah taumpat jua dosanya? Maka ada jua. Kamu urusi urang kita. Cuma dinasihati kan. Itu berapa orang membeli tadi, berapa buting sudah? Banyak. Tetap bae dua. Abah, hari raya haji boleh lah bekorban, tapi kitanya belum beakikah? Lain-lain itu masalahnya. Beakikah, beakikah. Apabila kita hari raya haji bekorban, beakikah, kada ada sangkut pautnya. Akikah, akikah, apa? Kurban, kurban tuh lain masalahnya. Kalau misalnya apabila kita belum beakikah, bekorban kada sah, kada. Karena itu sama pada sunat hukumnya. Abah, misal ada yang korupsi, itu kayapa cara orang yang korupsi membulikakan duitnya? Bulik jauh ada biasa kas negara kah apa itu tuh. Bulikakan ke situ. Dari Cahya, Bah ai nah, Guru jar. Kayapa supaya inya ancap badatang jar, Bah ai. Kayapa tuh lah dipandiri ya. Nah, pertama dahulu kan dipandiri, kemudian anu, beri informasi bahwa apabilanya kawin capat badatang, jujuran kada banyak kaitu nah, apabilanya lawas ngalih kena itu. Tapi busi maraju lah pulang. Dari Rara ja, Guru ai, kayapa cara supaya orang nang kita handaki ja handak jua lawan kita? Berdoa baimak nah, tengah malam bangun, ya Allah, jodohkan ulun lawan itu. Bilanya kada, cariakan nang bagus lagi kaitu nah. Kita ini nah lah, ini diperhatiakan pulang nah, kita itu lawan Tuhan, kita lawan Allah Ta'ala teh, lawan Tuhan. Kita jangan menganggap Allah Ta'ala itu kadada, itu kada boleh. Kita beisi Tuhan itu jangan kita anggap jauh, jangan, jangan. Kita beisi Tuhan itu jangan kita anggap kada ada hubungan apa-apa. Nah, di sini kadang-kadang kita kehilangan semangat, kehilangan macam-macam. Coba pang kita nih lawan kita beisi abah, beisi mama, abah kita dekat lawan kita, hubungannya ya lah. Kemudian pulang tempat kita mengeluh macam-macam karena di kita perasaan kita, lalu kita berani. Sebenarnya lebih daripada itu kita lawan Tuhan. Pasrah makin giat, Allah Ta'ala tambah makin menampakkan kekuasaannya kepada kita dengan kabul-kabul di kita itu. Kadang-kadang kita terasa jauh lawan Tuhan, kadada, kurang apa namanya, kurang permohonan situ. Baca. Dari Ibnu Salam, berapa kilometer jarak perjalanan bisa melaksanakan sholat jamak? Jamak kah? Jamak kasar kah? Pokoknya apabila kayak itu jamak kasar tuh 86 kilometer paling apa sedikit ya, mungkin ada jua kalau nang lain. Cuma guru-guru kita bahari itu kan 90 bahasanya. Tapi kan jangan ada tujuan maksiat tadi. Nah. Dari Risma, Guru, kayapa ulun ni mun kada sayang lagi lawan laki ulun, handak pisah, inya kada hakun. Batatamba kita dulu. Kalau kita, nah, kemudian pulang, anu, laki, jaka anu tuh berdoa supaya panjang jodoh macam-macam tuh lah. Lawan sayang pang, mun nang dapat nang ada tuh kana duli kalau kada dapat lagi. Dari Ami, mamahnya Japin. Rami sakalinya, alhamdulillah tambah ilmu, banyak minta rela Guru, mudahan pian panjang umur. Amin. Satu mat lagi nah. Lanjut nih. Apa? Ayo. Abah Guru umpat batakun, kayapa menanggapinya bila laki selingkuh? Ridayanti. Sabar. Kemudian lagi berdoa banyak. Sadang dulu lah kita nah. Sadang. Minggu kalau mau kaya sumbahyangnya juhur kaya apa, asar kaya apa, cuma adaan tuh diganti dengan qadaan. Dari Biasanya tuh. Aiwa, guru umpat batakun, misal binian musafir kaya ziarah-ziarah kada bamuhrim, bolehlah sholatnya diqasar jamak? Nah, ini pang kita lah. Ya, kita ini kaya apa ya lah wahini tuh. Nah, mun waktu belajar bahari, ini kita kada bicarakan nang lain lah. Ini waktu kita belajar di mana, di wadah guru bahari, apa, pengajian guru, no, secara umum ya baca Sulamut Taufik. Sebenarnya bibinian itu kada usah gin keluar daerah mun kadada lawan muhrimnya selama gawian itu nang kada wajib kaya itu nah. Itu pesan sih waktu belajar kita Sulamut Taufik dulu. Dari Tiara 30 ya. Masalah sembahyang tadi kaya apa? Ini kan ini mungkin di inya ini kan anggapannya bibinian keluar daerah kada muhrim kan hukumnya salah nih, maksiat nang kada wajib nih, berangkat kada wajib kan sunnah kalau ziarah macam-macam sunnah. Nah, lalu dianggap ini kan dianggap ini kira-kira ini maumpati pendapat nang kada sah, apa ngarannya, maksiat lah hitungannya tah, karena kada bamuhrim ya. Nah, kasarnya tuh ditakuninya sah kada? Mun asi fi safar kada kawa bah. Anu, tujuannya tuh kan kada maksiat kada, cuman ya maksiat. Gawiannya maksiat. Nah, jadi jar nih, jar beliau nih menjawabakan, artinya apabila memang dasar kita maumpati pendapat itu kada boleh, haram, berarti kan maksiat tah bilanya haram. Pabilanya gawian haram di dalam perlayaran, tujuan maksiat ke mana-mana kasar tuh haram. Ya lah, apa tujuan tuh kita handak ke Jakarta ke mana-mana tujuan maksiat, niatnya maksiat, diskotik misalnya, ke barami-ramian, itu kasar kada boleh. Nah, atau kada kasana tapi kita dalam maksiat berjalannya ini. Nah, jadi apabila mengikuti pendapat nang itu, jangan, kada sah kasarnya. Nah. Assalamualaikum, afwan guru. Salam. Bila masuk waktu sholat tapi perut lapar. Itu kan kita, ini kan kita menyesuaikan pendapat, anu, badannya. Apa? Apa nih? Tiara 30, guru, kayapa ulun ini digasak mama lawan dingsanak ulun kawin, tapi kadada yang baparak lawan ulun lagi, kayapa ulun? Mudah-mudahan dapat jodoh nang bagus. Dari Mah, assalamualaikum, afwan guru, bila masuk waktu sholat tapi perut lapar, baik makankah dulu atau sholat? Mun makannya cagar habis waktu, kalau pang lambat makannya, jangan. Tapi kalau misalnya waktunya panjang aja, makruh dikarasi. Bagus makan dahulu. Alfa Rizkia, guru umpat batakun, ulun ni ada bisi tanah. Tetangga ulun tu katuju batanaman di tanah ulun, kayapa ulun guru? Manangis sidin nah. Dirilakan. Itu masalahnya dirila kada rila aja ampunnya tuh. Cuma padahal ini tanahku lah surang, kadang-kadang orang baandah ni bisa salajur bilanya nang anu. Dari Khadijah, assalamualaikum guru, umpat batakun, kita dulukah yang harus diakikahi atau anak dulu? Anak dahulu, karena anak tuh kan tanggung jawab kita. Ada kita tanggung jawab kuitan bahari, cuma kuitan kaya apa kada mampu, bagus ai kita seorang jua kena. Baca lagi. Ya, ya, minta doa aja nah supaya anu melahirkan juga doa. Amin. Supaya lancar melahirkan. Maulida, Maulida mana Maulida nih, mana? Dari Gabut aja, Ya, Gabut. Bolehlah menjamak tamam di kampung seorang jua pas ada acara saruan? Acara saruan banar aja. Acara, Jangan. Acara saruan. Acara saruan banar aja kan. Mama Saila, guru, bolehlah maambil duit laki tanpa sepengetahuan laki, soalnya laki pelit banar ja. Pabilanya laki tuh, bilanya tahu kada masalah, kada apa eh. Haji. Topi, topi. Kada masalah, tapi kalau misalnya laki bilanya tahu dasar bilang sarik banar, jangan. Jangan. Dari Nah, batupi pulang dia. Nah, nah. Mama Saidah, bah, apa hukumnya batunangan ja, bah? Nah, makanya tadi aku jelasakan jadi pengajian tadi. Kan batunangan ini di mana-mana tuh ada. Di kita pun, daerah kita pun mulai bahari ada batunangan. Bilang hampir setiap, bahkan bilang hampir setiap apa, orang handak kawin tuh kaya wajib batunangan. Itu lah dahulu kita nih. Nah, cuma guru-guru kita ini melihat, nah, kebanyakan, bukan semuaan, kebanyakan orang batunangan ini mah batu pinang. Kebanyakan orang bila sudah batunangan, apa, batunangan itu inya merasa lebih bebas membawa binian. Tagur, kanapa ikam jadi bawa itu? Tunanganku jua jarnya. Kanapa ikam kasih itu? Tunanganku jua jarnya. Nah, makanya guru-guru kita ini menyuruh apabila sudah hati cocok dengan pasangan, nang cagar pasangan ini cagar dikawini, capat dikawinakan. Kenapa? Karena supaya jangan membuka pintu tambahan maksiatnya itu. Dari Fikri Butui, Bah, umpat betakun lagi, binian kadada kata talak dari laki, tapi lakinya kadada bulik-bulik lagi. Kada apa-apa teh. Kada tatalak itu. Mun nang lakiannya tuh kada, misalnya apa? Lakiannya biar 10 tahun ditinggalakan lakinya. 50 tahun kah ditinggalakan lakinya, mun lakinya kada manalak, tetap kada talak. Itu lah, boleh. Hah? Kecuali kena inya waktu nikah ada taklik. Ada taklik, misalnya ada nang berapa tahun berturut-turut jar meninggalkan, kada ada habar apa-apa, maungkusi kada ada habar apa-apa, lalu inya ke pengadilan, pengadilan memutusakan, itu bisa. Dari Ilma, Bah, minta jelasakan masalah orang hamil di luar nikah, tentang walinya bila anak itu nikah, soalnya zamannya banar wahini kebanyakan. Ya. Kada pang, jangan, jangan. Jangan. Kada kebanyakan, kada, sebagian aja. Jangan kebanyakan, sebagian aja. Itu hakim eh. Hakim aja, mun nang orang ya lah. Anaknya ya. Jadi paksai bapadah kaitu nah. Tama apa ina kaina ini ikam abah bahari ini hasil nakal ikam nih kaitu maksudnya. Apanya? Wajib nang kuitan padahkan karena kada sah kaina akibatnya. Jadi hakim ya. Dari Guru, guru membaca salawat tapi kada bapakaian, bagaimana pendapat pian? Kada babaju aja, Bang. Apabila niatnya meremehkan, jangan. Tapi apabila misalnya karena kepanasan banar aja, kepanasan aja apa aja, merasa ya kada pantas nang ini nah, kada pantas aku nih, kada cocok ini, cuma ya berarti aku panas banar ini, itu kada masalah. Tapi kalau niatnya meremehkan, salah, dosa. Dari user 001. Berapa itu? Abah Guru, kayak apa caranya supaya kuat iman ja, tapi pas badiam di wilayah yang mayoritasnya non muslim ja, Bah. Itu sudah kuat iman. Kalau orang tuh hidup di lingkaran non muslim tapi masih bisa sembahyang, masih jauh maksiat, itu luar biasa kuatnya imannya ngaran sudah. Mun handak ja kau kawin pang itu nah, jangan kayak mau pacaran nih ya, kayak kawin gitu nah, ini salah nih jawabannya. Artinya mun kawin lawan sapupu, nah lah, tapi syaratnya sapupu kah siapa? Pabilanya kada pernah sasusu nang selama lima apa, lima kali kanyang tuh lah. Nah itu boleh aja. 1,7K sudah nah yang. Dari Rihan, Guru, apa hukumnya mahayal jina? Anu, jangan kayak itu, kasihan anu kaina kada kaduitan. Dari Mamah Muda, mun laki manalak pas bini masih nifas, kayapa, salah sah atau kada? Kada apa-apa eh. Ya kada, makanya tadi bahaya kata-kata talak tuh. Renungan diri, assalamualaikum warahmatullah. Mun bagawi di bank kayak apa Guru, gajinya tuh halal pajak kah? Ya. Kada, pertama kan mun ada nang gawian nang lain, gawian nang lain. Kalau masalah darurat kan kayak apa mun kada makan? Kada masalah. Cuma mun ada nang lain, nang lain dulu kan. Tapi mun kada ada lagi kayak apa ya? Nah, dan itu kan begawi masalahnya. Dari Mama Cantik, Guru ai nah, Guru, ulun ni ada bisi anak gadis. Adakah keluarga pian yang kawa dijodohakan? Ini bubuhannya nih, nah, nah, nih, nah, nah. Nih, nah, nah, ini bola babinian tuh ampaiakan situ nah. Ini nah, coba ampaiakan situ nah. Kamera kan. Kamera. Nah, nah, ini nih kan babinian lagi nah. Nah, nah, ini anu mengerti masalah agama apa anu, aduh, ini lagi nanya. Nah, Te, te. Nah, bukannya tahu Darussalam aja banyak nih. Dari Inut Siput Gondrong, oh, yang bejual anu siput yang di Rantau. Ulun handak banar khusyuk sholat jar, kayak apa? Yang penting sembahyang dulu. Yang penting sembahyang terus. Kayak orang beruku jua ya. Orang beruku tuh kada merasa nikmat ruku dulu, mun kada tugul bujur, istiqamah bener ya Udin. Nang misalnya pamulaan ini macam-macam rasanya, radar lah, itulah ini. Nah, sudah asiknya itu lalu kena timbul, insya Allah diberi Tuhan gitu. Dan jangan ibarat anu itu kan sembahyang kita nang kada khusyuk nih, itulah untuk mendapatkan kekhusyuan akan datang. Ya kan ibarat tuh rigat nih lah, awak nih rigat, nah bawa mandi, wah kada putih jar mandi nih, kada apa, menghilangi rigatnya loh. Bila sudah kotor-kotornya hilang, bersih aja jadinya. Dari Rahman 08. Guru, hukum membari salam pas melewati kuburan non muslim kaya apa, Guru? Disuruh. Memang kaya disuruh kaya itu. Assalamualaikum ya ahli kubur itu. Tapi non muslim gitu. Ah? Tapi non muslim. Oh, non muslim ah. Iya, kuburan Cina. Kuburan Cina itu kan. Anu aja nang perlalu kaya itu aja kita. Perlalu aja. Dari Bunga, jaka ada bangaran nah, masalah nafkah anak yatim yang abahnya wafat, kaya apa, Guru? Misal ulun si mama kada menuntut, bujurkah badosa? Anu tuh apa tuh? Nafkah anak yatim ja yang abahnya wafat, kaya apa, Guru, jar, misal ulun si mama kada menuntut, bujurkah badosa? Kada menuntut apa? Kada menuntut apa jar pian? Kada paham kita, kada paham. Kambang, anu asai lagi ketik. Dari Ipah Collection, Guru, ada anak lakian umur 2 tahun yang masih bapopok, belum besunat, mun pas sembahyang menjapai batal kah? Kada, asal jangan duduk aja inya di situ. Karena kada menanggung itu ngarannya. Kecuali inya menjapai tangannya ada kamih ya misalnya. Dari Bunda, nah ulun hakun ai jadi mintuha buhannya. Jangan. Kada apa-apa, ini bagus aja orang mencari laki itu. Nah, ini kadang-kadang gini, kita kadang-kadang di sini salah. Bagi kita kan orang mencari laki itu atau mencariakan laki bagi anak kah siapa kah, itu pandangan umum kan aib. Padahal apalagi nang dicari, nang dikehendaki ini misalnya orang dipandang agamanya bagus, kebaik akhlaknya bagus, itu kada aib. Nah, Siti Khadijah tuh, Ummul Mukminin Sayyidah Khadijah, sidin nang datang atau sidin mautus orang untuk datang kepada Nabi. Jadi, nah ini bagi orang-orang nang bisi anak misalnya atau ampun dirinya seorang melihat lalakian nang memang bagus, kalau akhlaknya bagus, ilmunya ada, ahli ibadat, itu kada masalah, bagus itu, apa ngarannya, minta, kalau ada jodohnya tuh minta kawin itu kada masalah, itu kada aib. Nang aib itu meunting dunianya. Oh, ada orang sugih misalnya, ada orang bepangkat. Nah, lalu kita karena kepangkatan dan kesugihannya itu landak, nah, itu aib. Nah, dah.